Na records del Departamento de Salud, ta está número 1 el ataque na corazón na causa de muerte entre mga individual na Rio 9 y na entero país. A según con el Assistant Regional Director del DOH, Joshua Brillantes, este tiene que hacer na clase de lifestyle y comida da come mga vivientes na cada día. Por eso ta intensifica ahora el DOH di ila mga programa que ta konsentra na mga barangay. Especially sa Philippine Health Agenda for the next 6 years. Isa yan sa program na tinitingnan na we have distributed blood pressure aparatos, yung mga diabetes, yung glucometer for testing ng blood sugar. Kasi we want that all Filipinos, especially yung may edad na, that they can access yung blood pressure para ma-monitor, and also mayroon tayong tinatawag na compact meds for chronic diseases na all they have to do kung mataas yung mga blood pressure, they have to go to the health centers para mag-register and they will be given for a supply. Según con Brillantes, base na datos sa subi según número de mga quien tiene ataque na corazón llegar el mes de diciembre. Este a mediante el montón de comihan y celebración ta conduci durante el Pascua y Año Nuevo. Por eso aviso del DOH con mga vivientes, amo para controlar el comida de mga ma-aceite y maguldura comida. Ta contribuye también según na heart attack, el sobra cansancio y stress por causa ng montón de mga parties y actividades. Number one, yung diet ng mga Filipino, ng mga tao, no? Usually pag Christmas season, it is more on meat, no? And then siyempre yung stress. Sometimes ang daming activities, nakaka-stress, nakakapagod, no? And then lack of sleep. Mas mejor según si mga gulay y frutas amo domina na mesa durante el celebración. Fuera con este, ventaja también según la salud el regular ejercicio. Ta hace acorde al Departamento de Salud este tiempo de Pascua para darle importancia con el salud. Crystal Almonía, Dateline Zamboanga.